Mejuah-juah man bandu kerina kam perpulungen GBKP, i japa pe kam ringan. Meriah ukur kami banci jumpa kam mulihi ras kam i bas sermon perpulungen jabu-jabunta i bas wari si sendah. Berikut isikapken kami piga-piga cataten si banci jadi perenungenndu i bas nikapken perpulungen jabu-jabu i bas minggu enda. Janah bahan perpulungen jabu-jabunta minggu enda ibuat i bas Heber 5 ayat 11 seh ku 14. Mari siogeken ras-ras Heber 5 ayat 11 seh ku 14. Melala denga si arus ikataken kami kerna si enda, tapi mesera iakap kami nurikenca, sebab kai pe melet kam ngangkasa. Situhuna enggo cukup kesempaten man bandu gelah banci kam jadi guru, tapi seh asa genduari perlu denga kam iajari i bas bena-benana nari kerna ajaren-ajaren Dibata. Langa bo kam man nakan keras, tapi minem susu denga nge kam. Kalak si arus denga minem susu, anak-anak denga kap ia, la ietehna kai si benar ras kai si salah. Tapi nakan keras e me guna kalak si mbelin, si arah pengalamenna ngasup perukurenna meteh apai si bujur, apai si jahat. Pendilo guna jadi kalak Kristen si dewasa. Enda me ia topik utama bahanta enda. Jadi, i bas bahanta enda sijumpai kerna pendilo guna merenung dingen ngenen alu mbages ku bas kinitekenta. Lit penungkunen i bas bagin enda e me, uga kin enggo dekahna kam jadi kalak Kristen? Adi enggo lit perdekahna, kai dage enggo ibanndu? Kira-kira bage me ia penungkunenna. Kai dage enggo ibanndu? Adi bage dekahna kam enggo jadi kalak Kristen. Janah kai dage arusna sibahan adi enggo bage dekahna kita jadi kalak Kristen? Jadi i jenda kita idilo secara langsung, lakukanlah sesuatu dengan imanmu. Bage me kira-kira enda pesanna. Lakukanlah sesuatu dengan imanmu. Engkau harus bertumbuh. Jadi teridah i jenda maka situhuna penerima surat enda sangana erbebe uga kinitekenna i bas praktek. Jadi ia enggo tehna secara konsep uga kin arusna jadi kalak Kristen, secara teori enggo tehna uga kin arusna ia jadi kalak Kristen, tapi lit denga persoalan i bas praktek. Oke, kira-kira. I bas praktek sebagai kalak Kristen. Jadi, kedisiplinen iman situhuna ikritik i bas bahanta enda. Jadi, i bas tataran konsep, enggo iangkana, tapi i bas tataran praktek lenga. I bas praktek lenga teridah kiniteken e selaku kalak Kristen. Jadi, enda lit ka nge ipengaruhi i bas senior-senior ntah pe kalak Kristen si enggo leben ngaloken Kristen jadi kinitekenna, e pe langa ka terusih, langa ka banci sibahan jadi contoh, langa ka teridah ia banci jadi usihen i bas disiplinna. Jadi, penulis Ibrani enda, sebagai kalak si terpanggil, nina penulis Ibrani, kita arus nandai Kristus, bertumbuh i bas Kristus, janah pertumbuhenta e teridah min arah kegeluhenta si tep-tep wari. Banci min kita jadi usihen, banci min kita jadi contoh. Adi la bage, uga dalanna kalak si deban banci erlajar janah bertumbuh, terkhusus i bas kiniteken. Jadi bali katana ras kalak si erlajar bas bidang-bidang si deban selain kiniteken. Umpamana, kalak si erlajar olahraga, kalak si erlajar musik. Mungkin teori ntah konsep enggo ipeseh bana, tapi tentu langa bo banci ikataken ia lulus adi bas praktek langa lakokenna. Umpamana, siajari teori kalak erlangi, umpamana, harus ipegedang tanndu bage, ipepinter, jenari lompat kam, ninta umpamana. Tiap piga kali dayung, umpamana, harus tarik nafas, umpamana. Teori banci jadi nterem kalak si lulus secara teori. Tapi adi langa bo ia pang erlangi, langa bo banci sikataken maka ia kalak si beluh, bage. Melala kalak secara teori kai pe iangkana. Teori musik, teori olahraga, tapi adi lenga bo i bas praktek lulus ia, tentu labo banci sikataken ia kalak si bertumbuh ntah pe berkembang. Bage pe halna ras kiniteken. Tentu teori-teori si enggo sipelajari, enggo sidat, enggo sioge, harus sipraktekken, mungkin bergerak nge kita lebe arah pemula, lebe pemula, dungna jadi profesional. Bage ka pe tentu i bas kiniteken. Bali katana, kita harus ituntut guna tetap berusaha melatih kinitekenta, alu mpraktekken kinitekenta e, gelah banci teridah uga kin arusna kita selaku kalak Kristen. Jadi bahan PJJ-nta sendah senina ras turang, nuduhken banta pentingna kedewasaan spiritual i bas meteh ras bertumbuh kerna Kata Dibata. Penulis Heber nggambarken dirina desken sekalak imam si nambari kalak si la ergegeh, dakam bas tradisi kalak Jahudi dakam, adi lit kalak sakit dakam jumpaina imam. Jadi bage penulis enda nggambarken dirina, ia desken sekalak imam si ndeheri kalak si la ergegeh. Alu ketulusen si mendalam, imam e ngajarken, bage gelarna. Bali nge ras ngajarken kiniteken ndai, penulis Heber pe alu ketulusen si mendalam ngajarken perpulungen Heber gelah ula ia lepak terdauhen. Mungkin enggo pernah lepak, tapi ula min lepak terdauhen. Bage. Jadi, iajarina perpulungen e bertumbuh. Jadi alu bage, lit tanda-tandana ia sebagai kalak Kristen. Sabna lit nge kekecewaan i je sitik sidah, kekecewaan i bas penulis kitab Heber. Menurut ia kin min ndai, rikutken bage dekahna enggo kalak Kristen e jadi Kristen, rikutken pengakap penulis Heber, oratna kin min ndai enggo terantusina, tapi kinatana lang. Bage la bagi ekspektasi, la bagi pengarapen penulis Heber kai si terjadi bas perpulungen. Janah gia mungkin Dibata sendiri pe pernah nge rate ndele ngidah kurangna kinitekenta, ntah pe ndele ate Dibata ngidah penolaken manusia nandangi AnakNa Tuhan Yesus Kristus, ntah pe ndele atena ngidah lemahna kinitekenta, tapi siidah uga Dibata menempatken i bas bahanta enda. Icubaken Dibata denga nge memahami kita alu membandingken kinitekenta, ikelompokkenna kita ku bas kelompok si desken si nginem susu denga ras kiniteken si mangani nakan si enggo keras. Jadi kalak si minem susu igambarken sebagai kalak si kinitekenna si meterukna kal. Enda me level dasar kiniteken. Kalak si minem susu denga secara kiniteken, kalak si e lenga meteh kai si benar bage pe kai si salah. Janah sebalikna, kalak si man nakan keras enda nggambarken kedewasaan kiniteken. Ntah pe kalak si man nakan keras e me simbol kiniteken si bertumbuh. Jadi lit piga-piga kalimat i bas bahanta enda si banci jadi penekanen man banta. Si pemena e me lit je kata-kata ntah pe kalimat, "Melala denga si harus ikataken kami." Melala denga si harus ikataken kami enda i bas bahasa Junani enda semacam nuduhken uga pentingna topik enda. Sekaligus ngataken, tolong perdiateken alu mehuli kata-kata enda. Em kira-kira pesanna je, "Melala denga ate kami kataken kami," nina. Jenari si peduaken, "Mesera iakap kami nurikenca." Selanjutna, "Melet kam ngangkasa." Jadi, i bas bahasa Junani, enda semacam ekspresi frustrasi, ekspresi kekecewaan bagi sekalak guru enggo mulai emosi ia, ntah pe enggo mulai naik tensina ngidah lit sekalak muridna si lambat kal nangkap. Enggo oratna min iakap guru enda ia beluh, tapi lalap lang. Jenari kalimat "perlu denga kam iajari". Enda ngerana kerna progres i bas kiniteken kalak Kristen. Kengasupen mbedaken si jahat ras si benar. Enda kerina tentu labo banci rempet, ntah pe seketika terjadi, tapi mentasi sada proses erlajar, proses erlatihen, proses mematuhi, ntah jenari selanjutna proses mengaplikasi. Jadi perlu denga kam iajari bage. Jadi harus denga kita mengikuti, tapi perpulungen enda ngikuti proses seh maka ia banci mengaplikasiken kai si enggo alokenna. Jenari lit kalimat si penting ka, si tuhuna enggo cukup kesempaten. Enda nuduhken maka kalak enda labo jadi Kristen baru-baru enda denga. Sabap ikataken penulis jenda enggo cukup ibereken bandu kesempaten, situhuna enggo cukup kesempaten. Secara waktu enggo min ndai turna lulus, secara waktu enggo min harusna dewasa. Tapi erkiteken lit kemalasen erlajar, la makeken kesempaten alu payo, e me penyebab nina penulis enda maka kiniteken e la bertumbuh. Jadi enda kalimat si cukup penting banci si perdiateken. Jenari si pelimaken enggo banci jadi guru. Enda salah sada kal. Enggo banci jadi guru. Rikutken waktuna, rikutken dekahna ia enggo jadi kalak Kristen, rikutken buena pengajaren si enggo alokenna, oratna min ndai ia enggo banci jadi guru. Enda tentu jadi sada kritiken. Kerina kalak Kristen si erkiniteken situhuna idilo guna ngajar. Labo sebagai sekalak profesional, ntah harus jadi sekalak pendita, tapi alu jadi contoh. Kerina kalak Kristen idilo jadi contoh, njadiken dirina usihen. Jadi labo banci reh ninta, "Ya, aku me la pendita, aku me la pertua," lang. Kerina kalak Kristen harus jadi contoh, ntah pe njadiken geluhna jadi usihen. Bage maka enggo ngasup ia ngajar. Jadi, rikutken da kam, bahanta enda ndai lanjuten bahanta minggu si lewat, e me, kesempaten jadi guru, rikutken hubungen ras anak. Jadi, kita pe kuakap enggo ngaku maka enggo situhuna oratna secara waktu kita enda jadi usihen rikut bage dekahna enggo sialoken Kata Dibata, bage dekahna enggo kita nggeluh dingen enggo jadi kalak Kristen. Tapi seh asa genduari ngaku denga kita maka sebagai kalak si merampek kinitekenta. Enda situhuna lanai bo bas ise pe salahna, tapi bas kita sendiri erkiteken lit kemalasen guna erlajar, kinilanggiten berdisiplin. Jadi enda me situhuna kritiken i bas bahanta enda. Jadi bage me kuakap kekelengen Tuhan, piga-piga cataten si banci ibahan kami. Jadi persikapen tole nambahi bahan si enggo lit bas kita. Mbera bahan enda lit gunana man banta kerina. Selamat ersikap, mejuah-juah man bandu kerina.